Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay yung programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Tinga ti aldaw iti Lunes papagayam. May danong ka na kayo babayan ti ENR online ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dati apo ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Kadwa ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino. Congratulations gayam kada ti team ni Maki. Pangilang panalo na yon Maki? For wins done. Gagiyim kaabsat. So nasa semis na kayo. Semis. Yun. So diti team apo ti Barangay 48B Kabungaan South. Team Cubs ba yun? Team Cubs? Cubs 48B. Gagiyim kayong Cubsat. Parang Cavaliers, ano? Cubs. Cubs 48B. Naka 4 wins done. Nasa semis na sila. Team Apo ti 48B Kabungaan South Lawag City. Idadauluan. Diti kadwa tayo. Co-pilot ko. Gagiyim kayong Cubsat. Nga na SK Chairman Maki Paulino. Ano? Okay. Yawis mi Apo. Hindi pa nagdalanggay. Tirasod ti may isang oras. Tapno di kasta. Intay manin talantanen. Dagiti napili mi nga damdamag. Pagtingken pasamak nga amuk unay. Nga mga pektar itinaldaw-aldaw nga intay panagbiag. Ididating aldaw Apo. At dati napintas ken dakis nga damag. Nga idanon ti damdamag ni Berto. Gagiyim kamsat. Anat keketyo. Anat umuna. Anat keketyo nga yunak. Nga ibaga. When headline. Dati napintas sa damag. When dati dakis sa damag. Gagiyim kay kamsat. Okay. Unahin natin yung bad news. Gagiyim kay kamsat. Manamnama manen. Nga intunubigat. Maingato ti presyo. Digiti produkto. Petrolyo. Maria Josep Bendito. Ayun. Napintas nga damag. Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pinusgan na po ti biyang ti Kongreso or House of Representatives. Tapnon ti kasta kitain da ti posible nga panikat iti value added tax kaditi public utility services. May sadita na po ti electric bills together with water bills. Ayun siguro pagkabat no kunam 12% gigiyim kay kamsat. So tignan natin no kasano apo nga mabalin nga mangpalagan kada tayo iaglalo iti panagbayad ti kuryente gagiyim kay kamsat no ta agbalegi ti Kongreso apo nga ikat iti VAT, value added tax, ganito serbisyo, gagiyem kamsat public utilities services, gagiyem kangrunaan na ti kuryente, ken uray iti danum. Yan po yung masama at magandang balita, gagiyem ken kamsat. Iti sa bali abangir, iti national issues ni suspendido nga Bucor Chief Gerald Mantag, gagiyem kamsat. Deti muno na nga na iparparwar nga plano na nga panagisarita iti pamilya mabasa. Gagiyem kay kamsat kalikagom na nga makasango digiti kapamilya ni Percy Lapid gagiyem kay kamsat tapno kano ibagana nga awan ti amuna iti nasao nga may pabasol ken kuana pamapatay kakabsat ken gagiyem. Ukraine war, Taiwan tension, rason na po kano nga saan wenno may tantan, tipan nakapasangpet kaditay balikbayan boxes yung mga diri ador orayen na Maki ador orayen manibod ken uncle mo ni Cousin Rodel nga box manibod jay Estados Unidos gigiyem kay kamsat maantala digito gapo pay laeng nga po iti tension ijay Taiwan gigiyem kay kamsat and detoy Ukraine war gagayem ken kamsat ken padaanan nyo apo dati kangrunan nga tampok ini programa tayo damdamag ni Berto makain naman tayo apo ti hepe ti Department of Science and Technology ijay probinsya ti La Union ni Engineer Jonathan Viernes dati apo nga DOST Chief dito Ilocos Norte but aday sunay tantan ni La Union anat ti topiko tayo pagsasaritaan tayo Maya 3 and Maya 4. Amo yun anat Maya 3 and Maya 4. Dito ti kaunaan nga satellite cubes.
nga inpatulod apo ti Department of Science and Technology iti lawang nga babaen kadagitay Filipino scientist. Dito apo adaan iti camera nga ngala apo ti ladawan no nanyaman nga informasyon iti lawang tapno magader dito babaen kaditi government agencies especially DOST and Pagasa para iti sasaadin ti panawen no adda La Nina, adda El Nino, adda tikag, adda napaot nga panag dijay nagpasar tayo apo ti nagkaado nga bagyo gagayem ken kabsat nga nang didigra especially kada tayo dito Northern Luzon together with Central Luzon dito na Udi, Kamindanawan and Visayas suanan tinagbanagan digitoy nga satellite nga inpatulod wenno impan tibiyang ti Department of Science and Technology ejay lawang gagayem ken kabsat. Dito apo tintay talantanen wenno pagsasaritaan itinuman tayo ken ni Engineer Jonathan Viernes manipud ti Department of Science and Technology ijay probinsya ti La Union. Amin digitoy tampok para di may isang oras ng panangidanon mi kada kayo ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipud kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan. Ngarud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asirig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages. Adan pa iti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi kada kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na paragtitipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar kada kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan
the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Para reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy. Adlan na pala sa po. 10 minutos kalpasan. Oras sa yung alas 12. Thank you very much sa TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Babayan ka ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Liti Marcos. Thank you very much. Ken ka, Ma'am Erlinda Ferminhu, di Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kay ni Mr. Loreto Tamayo, ti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan, ti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you kay ni Dr. Alan Taylan, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you, Pugad Lawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City. Babayin ka ni Engineer Neil Jose. Dire kayo apoy patulod ka rin kakabagyan nyo. EJ Metro Manila, EJ Ciudad Tibagyo, Cagayan, Ken Isabela. Mapanipan di kita na pawit. Iti Pugad Lawin North Courier Service. Manipo na po iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much ken ni Mr. Henry Afaga, Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Ma'am Lydia Raquel, ken ni Gigi Raquel Turner, EJ Maui, Hawaii. Advance happy birthday, Nana Lydia Raquel, dita 19, Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte, kasangay into nubigat. Okay, ididete akong daway po, adani tilinya tayo, ni Engineer Jonathan Viernes, ti hepe apo ti Department of Science and Technology, EJ La Union, gagayem kayong kamsat. Okay, thank you very much, Engineer Viernes, itided mo akong daway, iti ENR Online, Damdamag ni Berto, dati ti pagayam mo, ni Bombo, ni Robert de la Cruz nga mang-interview kay dito manen nga aldaw. Okay? Sir, good afternoon. Informaran taman ti publiko kasi nagdadaraddan digiti napasamak nga bagyo, layos, landslide kada daamin namin. Didi naipapan iti tangatang nga Maya 3 ken Maya 4. Kumusta da digito yan? Apo Engineer Viernes, sir. Good afternoon. Gayon kayo nga, Robert. Mabalin pala tawagan ka ti Bombo Robert siguro. Saanin sir? Saanin? Saan nga konektado? Na Berto na lang po. Berto. Okay? Sige. Gayong nga Berto. So, nimbag nga malim aldaw kari kita kakadwa ting dito programa yo. ENR ni Berto. Yes, sir. Wait, may panggap dito yung kante, dito yung Maya 3 and Maya 4, nung malagit tayo dito, kat binantayan tayo, hindi last year, hindi August, nga may patangatang dito, ijay space nga kuna tayo, kat ijay nga in pauit tayo mat dito, ito duwa nga satellite, dito ita. So, nung malagit yun, ijay interview mo di, nangatawin na dito 2016 sa DJ Maya 1. What's that? Agala dito iti mapa iti for hazard and agricultural related nga affected by hazard maps. Di Maya po na napatayap iti 2018 more likely dito iti for hazard mutlaeng more on communication, mapukaw ti communication kasi sa sinibaga kiti da jay. Ito di Maya 3 tayo kay Maya 4 isodamot ko nato ti mangsupusok kadagitay adu nga kasapulan iti mas in-depth nga mapa kung natin man lang yan or imagery kasapulan tayo para kanatin nga technology para iti pagilyan tayo nga Pilipinas. Okay. So ongoing that mission digito nga duwa nga satellite cubes engineer? Well, dadape lang iti tangatang nito iti duwa. Dadape lang yan ongoing iti damot may isang taon na ya. August 2021. August, yeah. Then,
Ita August 20 nagpasmatod no 2022 dandan ni pwede pasan dito nga tawanan para kada ito ito may isang tawanan. Okay. Okay. So di ba Diday gather ti data, videos, pictures para maadda pagibasaran kada kitay sasaadin ti panawin na medyo na ano ak ngamin nalagip ko dati gapo ka rin nagsasaruno nga bagyo. So adamet la contribution da para iti pan nakamonitor ti panawin especially diti mabalin na mga hektar ti sa dinuman na pasit ti pagilian tayo nga Pilipinas digitoy nga pan iti tangatang engineer. Dati tiyan ko pa nga masumbatan nga talaga kasamang Dorto dati missions na ngamin dito ikit sa Bali kada jay duang muna yung ti common dati image and video capture ko na tayo so dagi jay data idi nagbagyo maalala damot lang dito no kasano ti no nakita dito YouTube siguro no dito Facebook no news no makita yung dagitay ulap nga nagdrakkel nga kinaluban na ti Pilipinas dagi yung image ti makikita dano ka and still on the process tapno amo tayo timot pelaan and ti sources ti data no may panggap ti pagyo tayo kat dito'y sources nga gapod dito'y pag-asa. So, dejeti so saranda awan pa ti numalagip mo jay ko nakidi amin nga image will be processed jay based and so far awan pa ti damag kuno at dadagijayan nga data image data tayo kasamang Dorto. Okay. So meaning to say, upon completion, kadijay mission, isuntulat ti pan nakagather, digijay nga datas or videos or pictures, engineer? Baka mabalinin nga addan, but they are enhancing kung tayo sadang to i-release. So, among mo dito yan, sabay nga i-release tayo, sigurado tayo nga ususto, di i-release tayo, kasla kung makanyak, sigurado mo nga ususto, di ibagak, tapno, no da pagkakamaling amin ket dakkel tong issue data kasla no nagatuma di baga tayong signal number 2 numawal todo na di ba no datuma ket ti pag-asa ibagadang agsaga-saga na tayo so dagi kailangan ti kantayo no whatever sigurado tayo nga dayjay naalang ket na-analyze. Okay sir. So digitoy nga naipanitilaw ang invento or arami digiti Filipino scientists. So ada ka di pa sa Bali follow up from Maya 1 up to Maya 4 nga mabalin niya maipanititangatang apo Biyernes. Jay plano based jay kadwa tayo ti Philippine Space agapay Maya 5 and Maya 6 Maya 5 and Maya 6 nga maikantumot lang dati jay may patangatang so dati kwatang amin project tayo step up kunana so dati digitay produkto ti scholars DST scholars dito'y nagaramid dito'y so dito'y step up tayo isuda ti mga ala ti masters on engineering ket parte net with kontrata ket agaramid ko dito'y CubeSats cube satellites tano iso ti ipatangatang tayo nga agala ti data. Okay, yung mga cube satellites na yan, engineer, awan didi daily monitoring or every time, every hour, every minute nga panakakita, panakamonitor, kumusta isunan tilawang, didi alalain nga hane ka jay, engineer. EJ-based tayo, at damot lang monitor kanya da. So far no awan ti activity dito'y daga tayo kasla naka-hibernate naman yung once nga damanan dito for tawag mo na ito monitoring the agriculture, environment, natural resources and disaster risk reduction tayo and management nga kasapulan then
kitaan da lang dito. So naka-connect mo din dito ito Philippine Space Agency tayo dito lugar tayo. Okay. Based dyan UP Diliman, Kadwang Berto. Okay. Based on the design and the mission, engineer, kasano ti ka ngato kaadayuna itilubong deti or kasano ti kadayuna kaadana itilawang dagitoy nga satellites, engineer. Well, dati tayo natin yung low-flying object, ruwar lain ti space tayo, yak masigurado naman nung 1,000 miles. Kada yun but dito eksakto lang rimwar isuna ijay tawag na dito space tayo. So approximately kung nanangin ito ikat no jikadayo dalaen tikadayo dapat 400 kilometers ng di ka nga to is the han ko nga masinuno may bagat outside the space tayo awan nga ti gravity so ijida na tetayabla dito tangatang. Okay. So umanay nga han nga guyodin ti gravity ti earth. Dejay ayan daw di pestoda. Okay, para makapag-stay put da ijay lawang ganun ba, engineer? Okay. Okay. So yung yung DJ Kasjay based on design na kadidi ken DJ kaadayuda appropriate dito yung pakalaan kadidi data and information na engineer? Well, base mo ngayon dagito panagala tayo. So DJ duwang satellite tayo kat adamot di kung kunatayon nga global positioning system para makita jay pwesto da. Adamot din magitay camera da jay Maya 4 DJ lang ti nakaidumaan na kada jay Maya 3 kat adda jay infrared camera na nga near infrared kunatayo. So mas makaala isuna iti data iti videos mo na image iti rabii. So dagito ngamin ket importante nga hanga maala di Maya 3 dati nga data taawan ti detoy kung kunatang near infrared camera. Okay. Okay, sir, more than 1 year rin. That was August, di ba? August, November rin, So more than 1 year rin. Yung bang yung Maya 3, Maya 4, agsublida iti daga or malusaw dan tulatan? The expectation tayo dito once nga nalpas da jay tawag mo dito yan kasla damot la ang mang power kanya da. Duwa ti apekto dito awanan jay no awan jay power dan ang steda jay tangatang no madi makontrolan jay force ti gravity guyunan ti earth ti lubong tayo da jay so gravitational agsublida mot lang dito yan but hopefully ng paston ti lifespan da. Okay. Base ka dagito nga pagdurdurasan ti siyensya. Ada ka di posibilidad nga makaipatayab tay tumet kada tay satellite nga mantineren ti tao nga kasla kada tay astronaut kada cosmonaut engineer. Idaw-dawat tayo nga kasdi tumot ti future tayo makapantay mo jay kuna tayo adan tumot Pilipino in space jay adan tumot ko contribution tayo ijay international space satellite tayo na mapanmot ti jay maintain kasi ti aramid tepe lang ita kat makipaw it tepe lang dagito satellite tayo impaw it tepe lang ijay NASA no nagpatayab jay Japan nagpatayab dati rockets da ipaw tayo sa danto itinag ijay altitude nga kayat tayo dagijayan so santo no na itinagdan kung dapat tumang kontrolan so nagsaya atin no in our lifetime kasamang Berto kat adamot din ijay kung kunamon nga may mang maintain ijay space di Pilipino
Okay, okay. Okay, sir, parang yung sa ekonomiya natin, pas labing magsak ti industries, di kita industriya. Iti biyang ti Department of Science and Technology, kumusta? Di kita possible nga industriya, nga mabalin pa nga maimplementar or agupirar dito ipagilan tayo nga Pilipinas. Datay may panggap lang dito, datay project mi nga small enterprise technology upgrading. May datag mi nga tumulong ka dito industriya tayo. So amin met ket basta agfall iti digite industry tayo ti food industry, agriculture, aquaculture, furniture, gifts and home decors, pharmaceuticals, tulungan tayo detay technology and innovation intervention para kanyata tapno nang angay nga maitid tayo detay kasapulan da nga teknolohiya tano mapaalisto kung mapaado ti production da. Okay, okay. Yan yung sa parte ng mga businesses, engineer. Businesses, ti industriya tayo ngamin itangkit more on detoy kasla detoy agaramit ti systems or computer programs related to dito yung patayanda. So, mayat na gito yun, adda mo dito yung industry tayo nga makaramit ka na dito yung kakastoy. No, jak agriro ti panang lagip, ada di kita pasalip ka di kita inventors. So, kumusta di gito yung programa ti Department of Science and Technology, engineer? Well, adda maangay kasi dito inventors tayo or regional invention contest and exhibits, maangay lang dito every 2 years. Kat maangay to dito into no 2023. Ngam lately kasamang Berto kat nalpas mi dito Regional Science and Technology Week nga yearly nga isal celebrate mi. Numalagip mo di na uding celebration kat dita Lawag City, GMT Centennial Arena. Ito ita dito nga tawon is 2022 ijay Lingayen ti nakaangayan na. Okay. Okay. What about sir, scholarship? Di ba meron pa tayong scholarship sa DOST? Ay, well, napintas dita ti scholarship tayo kat ongoing ita dito application tayo ti scholarship tayo. Kat maawi sa amin na digitay grade 12. Digitay estudyante nga grade 12 nga mayat nga agbalin nga scholar iti DOST. So mabalin dalaan nga pasyaran nito website mi di DOST SEI or i-type da lang dita Google DOST Scholarship Program and mabalin nga minen kasamang Berto ti online application hanga kaslay din nga mapangkapeji opisina because of the pandemic in online dan ti application Okay. Okay. Sir, maraming salamat po. Itintidyo agundaway nga makainuman da kayo ti deti programa tayo damdamag ni Berto. Malaksin no dapat diti kayo nga ipadanon ka diti agbibuyag dingdingig ka dati ti deti agundaway. Go ahead sir, go ahead. Well, agyaman na kanyayo kandi kita agdingdingeg and sapay ko mata for future discussions on science, technology and innovation ket imbitan nak tumanan kadwang Berto dito damdamag ni Berto. Itak lang ako dito ngamin birobak no ada pay YouTube page mo ta iso kumati iyon po itay. Ada sir, ada. Ngam dito sa Facebook man lang damot dito YouTube so that makakwakmet, makadanggayak met kada iti programa tanapintas dito nga pagi wanawanan kuno tayo dito pagi dissemination dito information regarding the programa ti DOST kan other part nga paka amuan ti tattao. Okay, once again, maraming salamat Engineer Jonathan Viernes. Thank you. Okay, thank you very much, Engineer Jonathan Viernes. Maripo na po iti Department of Science and Technology, ijay probinsya ti La Union na gagayim kapsat. Didiya po, ada di kita naipana po ijay tangatang
gagiyem keng kabsat nga digitoy apo ket ag monitor, but according to Engineer Viernes, awan na makonfirmaran no addan digitoy data, informations or reports manipod ka digitoy Maya 3 and Maya 4 nga dadapela nga po tilaw ang digitoy apo na aramid tapnon di kasta adda ti basehan apo kadigitoy weather environment dito aglawlaw teo no ana digitoy mabalin na mga pektar kada teo isu nga nagka-interesak deto idi mapampanunot ko apo dito nagsasaruno nga bagyo gagiyem keng kabsat manipod karding napedi di mesan neneng maymay gagiyem kabsat natin na udi digijay nagsasarunod apo kitno kitain tayo apo ti didigra nga insang bayda kada tayo Sus Maria Josep bilyones apo about agricultural infrastructures digitay livestock gagiyem kakabsat pagtaengan na natay napukpukaw kada dami namin halos tinawen niya dati kastoy. So nga napanunutak detoy gagiyem kabsat nakalkalda ang laeng medyohan natin maikan ni Engineer Viernes it information kasi basapol verified digiti information nga may parwarda gagiyem kabsat base ka rin magader ni Maya Maya 2, Maya 3, Maya 4 gagiyem keng kabsat digiti satellite cubes nga naipatayaba po when adada pala itilaw ang nilaunch dito Maya 3 and Maya 4 that was August 2021 last year kakabsat keng gagayem so more than 1 year dan iti tangatang so di kayat ko nga kumustaen angem mas hapol siguro nga permiso pa ni Engineer Viernes iti main office ti DOST sakbay nga maka-release iti anyaman nga information no anan tinagather na i-contribute digitoy nga ada iti tangatang ada iti outer space gigiyem keng kabsat nga in narami dapo digitoy Filipino scientists gigiyem et adapigem plano nga panaka-i-launch manen o panaka-ipatangat panaka-ipan manen ni Jeloang digitoy Maya 5 and Maya 6 diti lamon anong to met mission da no kastoy met laeng wenno itultuloy da dito nga mission na gigiyem keng kabsat so no kitkitain tayo parang panatag tayo kumaapo nga masaganaan tayo dito but unfortunately kunak manen hana tayo nga maikan ni Engineer Viernes iti anyaman nga information no addan dimano na po iti biyang deti opisina nga mangmun-monitor apo kadagitoy nga naipan ijay lawang gagayem ken kabsat. Okay, agsublita ito apo pare dupay padaanan dito napinta sa damag ni Presidente Bongbong Marcos pinusgan na apo ti Kamara de Representantes kang ronaan na iti Ways and Means Committee nga idadawlan na po dito batikan nga ekonomista ni Second District Representative iti Albay Joey Salceda. Ana dati apo, mabaling ka din nga contribute ti panakapalag-an tayo, especially ti bayad ti kuryente ken danom, no maikat ti value added tax kada gitoy nga serbisyo. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan,
Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edideti nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakit a dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makagkagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, naggurigor, andamet nga makarik na ti madi. So again, Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tayo Damdamag ni Berto. Gagigim kayo na kamsat, ha? Talupulugit inem nga minutos kasanganan, kalpasan, ti alas 12, gagigim kayo kamsat, ha? Kinumpirmaran ni House Ways and Means Chairman ken Albay 2nd District Representative Joey Salceda nga minandar ida ni Presidente Marcos tapnon ti kasta adalen ti Kamara ti posibilidad wenno tendensya posible nga panakaikat ti value added tax kadagiti sumagmano nga public utilities nga dagitoy ket baybayadan ti publiko aglalalo apo iti Kuryente! Apo kapitan. Kuryente. Malagip ko dito, Maki. Kapitan. Corn beef. Kumamet. Okay. Sublihan natin apo dito ni Apo Presidente Marcos. Instruction na apo iti biyang ti Kamara. Lalo ti House Ways and Means. Niya idadawluan ni 2nd District Representative Joey Salceda maniput ti Albay. Base apot ti panangilawlawag ni Salceda, gagiyim kay Kamsat, dito'y nga napagtutulagan ti parang biag manen ti Makabayan Block, iti gakat nga maikat ti 12% VAT, iti systems loss. Ito yung issue yung systems loss. Systems loss, pukaw lang nga ruden, apeda pala value added tax namat ngamin, gagiyim kay Kamsat. Yan yung kasano mapasamak ti systems loss gagiyem kamsat ti systems loss pukaw gagiyem kay kamsat namuna ta mabayadan bayadan tayo di systems loss ti Ilocos Norte Electric Cooperative parwarente di jay equally divided kada ti amin nga agar aramat ti kuryente at the same time itong gobyerno adapay value added tax na VAT na gagiyem kay kamsat dito electric bill even water bill sa damit systems lo sa po ti biyang ti saan ba nangyayari yan let's say Danom di Danom mabalin niya ti pakaramidan na the leak dito tubo da ayan yung masama ipas ang daking ka gagiyem kay absat niya even deti inek ti systems loss gagiyem kay absat saan lang deti pa nagtakaw deti pa dati nga member consumer owner nga kung kunada no diket even apo diti kableda diti pasilidad da diti perdi ijay nga mapasamak ti systems loss gagiyem kay kamsat ang napakasama rito itong inek na to deti inek isudat ag negnegosyo nakakita ampay apo ti negosyo nga ag negosyo ket no adda pukaw di negosyo
pabayadak ken ni consumer ko ni agadyatang kanyak. Yan yung napakasama, nakadakdakes nga sitwasyon. Naglalo tata nakanginginat kuryente. Ala bimababasit gigiyim kay kamsat. Base apo kaditi makikita tayo nga post digiti kakadwa tayo adulat ta digiti aganiki pela nga po iti okay, ituloy tayo dito gigiyim kamsat. Segon iti ekonomista nga agpampandaylinteg deto'y mandar ni Presidente Marcos ket na ipadanon babaen iti intermediary secretary iday pay bulan ti Oktubre kas pang sungbat iti nagduduma nga issue ti ekonomiya ti pagilian ng Pilipinas ken tapno ti kasta mapalag-aran man lang dagiti agrigrigat a Filipino kangronan na ti panagbayad ti kuryente ken danom digihim ken kamsat inlawlawag pa ni Salceda seryoso nga adalen ti committee na ti Ways and Means panel iti Kamara ti panakaikat ti value added tax kalitoy nga utilities ken kitain da ti panakaingato ti franchise tax or utility companies particular ti danum. Ayun. Ito yung di ako sang-ayon dito. Ikatenda di value added tax gigiyem ken kabsat tapno mapalag-anan te kano ngimhante pe sigurado no direkta kasi ada diti inuman yo lapo ti ine kita te pe laeng gagiyem kay kabsat depende no anati pa ikatda no to diretso kada DJ bill mabalin especially ti panagangkat ti kuryente gagiyem kay kabsat dakkel ni water district nagisarsarita akmet tayong gagiyem kay kabsat kuna damet akit no 12% bat akit dakkel kunana dakkel ti maikat iti biya nga po ti parang ibaklay iti bill ti danom nakaala ako na po iti information from INEC and at the same time dito Ilocos Norte Water District DJ ti panangilawlawag da yung si INEC kunana gagiyem keng kabsat nga depende no kasano ti panangimplementar da no systems laws lang basit lang kunana ngem no diretso nga may cut apo especially di dira magkongor di ngar panagangkat yo syempre no agangkat da di ba ti pambar ni INEC no apay nanginat singir na nanginat pagangkat da yung 12% nga maikat gagiyim kamsat I think dakkel deta apo nga mabali namang palagangkat tayo o pangibabaan ni INEC iti singir na kada tayo no kas pagarigan matungpal apo ti karikagom ti presidente nga maikat ti value added tax iti biyang digitoy nga serbisyo nga maipapaay kada tayo babaeng kada iti kooperatiba or water districts gagiyem ken kamsat diti met diti ingato diti franchise tax syempre ni water district wenno ni electric cooperative bakit amangan ta ingato na met manen di so abruten na met lang gagihim kabsat kasi yung si gobyerno deti ti madi di gobyerno apo adaman pukawen na nga pagbuisan or pastriken na mapastrek na gagihim ken kabsat sigurado nga adda sa bali nga pangabrutan na or mangimplementar pa iti baro nga pagbuisan kasla dita value added tax iti train law kada daamin namin ito yung yung visit kung minsan gagihim kay kabsat punto apo ni Diputado Salceda masapul nga agannad da ken liklikan da ti negatibo nga epekto iti paspastreken ti gobyerno di kitay kakastoy adang yun yung punto kakabsat ken gigiyem kitain nyo apo basta tilata na patigkin ni gobyerno ket di kita na kasi di na kayat nga mabangkrap di na kayat di mabangkrap ni gobyerno masama diyan datayo nga tattao datay ti husto kas taunay ti panagrigrigat na gapoy ti kalikagom ni gobyerno nga kumita ti adu tapno da implementar na kanu nga proyekto di sigurado no mamanamin ti proyekto di gitoy kakabsat ken gigiyem iso nga deti apo ti medyo banking pagka linuwagan mo no linukayam ni sitwasyon ti tao sa kametlaeng mga ramid ti sabali nga wagas nga mabalin nga maipasamit lang ti tao para awan serbina gagiyim kay kabsat it's like band-aid lang yung band-aid nga no binasam ni band-aiden gagiyim kay kabsat nga intapal mo yung sugat mo malkab ni band-aiden agruar makita man ni sugat yung tinatawag natin sa English na band-aid solution gagiyim kay kabsat so dapat saan no kayat mo met lang
palukayan or tulungan ni tao dagiti umili gapoy iti pa nagrigrigat da agbaybayad ti nangato nga bayad ti kuryente ken danom apepe lang nga rod nga kalikagum mo nga ngatuan ti franchise tax ni water utilities and at the same time electric companies no kas pagarigan hangata nga ipasang tumitla digitoy kadagiti konsesyonarios member consumers nga kung kunada gigiyin kay kamsat ito yung masama ikaten nyo ni Kastoy. Di ba even petroleum products ada digiti singasing nga may kat ti value added tax or nakadado nga tax gagiyem kay kabsat nga isu ti adad nga mang pangina ken ni produkto petrolyo anat sungbat ni ekonomista wag saan yung ikaten na kastoy bilyones ti pukaw tayo no kas pagarigan da may ikat dita ayun di tinapateg kada kwada haang nga napateg nga matulungan ti tao tapdon ti kasta makaangat da po itirigat makalapsot da itirigat gagiyem ta timet lata konsentrasyon digiti taga gobyerno dijay dakkel nga pukaw ni gobyerno no maikat digiti nga pagbisan gagiyem kay kamsat kabayatan na saan niya nang ipaay ni Diputado Salceda ti detalye gagiyem kamsat seknan tinagbani na mandar ni Presidente Marcos ngem kinuna ti kongresista mangisumitir ti rekomendasyon iti Office of the President nukas pagarigan maisaang detoy apo ti anti-bat bill di gakat nga mangkontra iti bat bill so no mangikat iti bat gagiyem kamsat iti biyang digiti nga serbisyo may saang iti Ways and Means Committee ket ditoy nga iparang to ti komite ti anyaman nga duktal da apo iti daytoy abanag. So parang hindi pa rin tayo kasi amendments ti na jay amendaran da apo di linteg mabayag kaya website king gigayem ngem no kuma bilin ket awan di kasya awan di ngatuan da di franchise tax gagayem kay kapsat awan na baka bidlak sublimit lang kada tayo gagayem ken kapsat DJ nga nasaong kangato DJ baybayadan tayo kadagitoy nga serbisyo especially ti elektrisidad water bills ken sabsabalipay Ayun, iti sa baling bangir, ito yung visit na naman, dito yung mananapo, dito yung damag nga amok nga pagkanuskusan nyo. Gagayim kayong kakabsat, pagkanuskusan tayo amin. Kunot noo, malukot ti muging, may ipanggip iti dito nakasagana nga mga ipatungpal, tinayon nayon ken panakaibaba ti presyo di produkto na petrolyo babaen ka di oil companies segon ka di energy sources ti gasolina ket addaan ti umento nga umabot ngumato iti 75 centavos idinto nga wenno iti kada kilo kada litro gagiyem kamsat gasolina gagiyem ba 75 aging gana iti piso ti posible nga pakai ngatuan na dakdakel tinayon para itibayad ti krudo nga umabot ti piso ken 30 asintimos wenno piso ken 50 asintimos iti kada litro. Tinapintas metadamag gagiyem kay kabsat may panggipit dito agod digiti agus usar ti diesel ket madanda iti maikat iti kada litro ngem umabot laeng dito iti 25 cents aging gana apo iti 50 cents bumaba ti krudo iti binting aging ganat salapi naintindihan mo pa yon Maki binting ken salapi awan sa diyan nga balikasen ti oil adjustment ket masansanen nga maiwaragawag iti aldaw ti Lunes may patungpal iti aldaw ti Martes gigiyem kay kamsat so dadagdag bawas gasolina po yung 75 up to 1 peso per liter idinto nga dakdakila po ti dagdag iti biyang ti kerosene mabot ti piso aging 30 asintimos aging sa 10 sentimos kay kada litro di sigden nga kuna tayo gaas ngem iti biyang ti krudo mabali na po nga bumaba detoy iti 25 centavos aging gana iti 50 centavos ayan digitay damaga po nga mabalin nga pakaapektaran tayo or direkta nga mga apektar iti aldaw apa nagbiag tayo.
Dahituyen tinurure digiti agisem karididaan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns di babae kasta meten di ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa. Gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Okay, tuloy. Ti programa tayo Damdamag ni Berto. Thank you very much. Hindi pa nagbibuya. Pudno ka unay, Sir Robert. Dita inek, tipukaw na, ipabaklay na, iti customer na. Nagmayat. Okay, nabigti na po kung questionin dito, yung sistema. Sino pa yung agnegosyo nga, agaramid kat negosyo, no adda pukaw mo ket, ipabaklay mo, pabayadam ken ni consumer mo, wenno ni customer mo, gagayem ken kaabsat, ni Ma'am Elis Tamayo, thank you very much for watching. Ni Police Officer Andy Garo, maraming salamat. Ni Jocelyn De Luna, manipo da po jay Metro Manila.
ni Kumadre Ermelinda Corpus dita Hong Kong. Maraming salamat. Dan share ko na laging nagsi-share si ni Kumadre Ermelinda Corpus nga DJ Hong Kong. So kaya amin na po, thank you very much kada kita viewers tayo. Okay, kita dapat padaanan na po nga boxes na from Balasyo Taaw gagayim kayong kabsat. Possible ka no apo nga maantala ti sasangpet di kita Christmas box, balikbayan boxes yo gapo apo ka dito tensyon ijay wenno gubat ijay Ukraine ken tensyon ijay Taiwan gagayim kayong kabsat yung Taiwan tiga na ket ni China gagayim kayong kabsat gapo di ba inaangkin ni China ibilang na nga renegade province ti Taiwan gagayim kamsat para hindi nasyon ti panangibilang ni China ken ni Taiwan no diket probinsya na nga sakop na ngem nimet Taiwan dinamet kayat ti pasakop gagayim ken kamsat. So digiti possible reasons gagayim no apay nga maantala kano apo digitoy panaka-deliver digitoy balikbayan baksyo tidakes expire to diti corn beef no sumangpet no maantala kada diti spam napay diti yung coffee yung mga sa diti noodles baka ag-expire ton mabalin na po kanong rason iti pan nakaitantan nga mai-deliver di balikbayan boxes iti deti nga Paskwa ti panang sakop ti Russia iti Ukraine kastamet ti tensyon iti Taiwan iti laeng nga detoy ket napno apo iti cargo forwarders kadigiti nga nasyon ken detoy ket nagbalin wenno panangilawlawag nga kasapulan nga mairerot kasla kuma ingkaji Marcos ket tinagnaam ket dita Dingras Road Sarat Road diti Sarat Road diti San Nicolas ngay madamang makabidking ka agsubli ka mapangkamagna dita sentro ti Lawag mapangka ijay tidalanem ispiddig gagiyem keng kamsat so DJ apo ti parang reroute da kano kada iti shipping companies digiti iba sa baling transshipment point stop nun ti kasta mailiklik da gagiyem keng kamsat ada ti panangi lawlawaga po ti biyang ti gobyerno gagiyem kamsat posible nga umabot tin na mapulong aldaw ti deliveries ijay Visayas ken Mindanao adupay digiti import-export routes nga nagkalukuluko gapu pay laeng nga po ti giyera ijay Ukraine no sa dinno nga ti traditional routes ket adda ti rerouting napasamak ken detoy ti nangitunda apo iti nayon nga aldaw nga pan nakadelay gagiyem kamsat diri choke points kas panangilawlawaga po tibiyang dagitay gobyerno tibiyang ti gobyerno gagiyem keng kamsat ada ti panangilawlawag da pay nga dagitay direct sea route manipud Middle East mapan dito Pilipinas ket ada ti transshipment points gagiyem nga na inayon maibilangen dito ti Singapore, Kuala Lumpur, Malaysia, Kaohsiung, ijay Taiwan pakairamanan ti Hong Kong so rerouting mangliklik da gagiyem keng kamsat iliko apo digitay shipment companies digitoy kanito nga forecast da gapu ta mabalin nga mapanda apo iti alanganin digitoy nga shipment ken kastamet ten personnel digitoy nga barko gagiyem keng kamsat ada dati nilaktawan na po ti biyang ti shipping companies ti Kaohsiung dati ket gapumet iti tensyon ti nagbetan ti China ken Taiwan ken ti United States kagiddan ti bibisita ni US House Speaker Nancy Pelosi ijay Taiwan idi ay bulan ti Agosto malagip iti po adda nagdakkel nga negative reaction ti China idi mapan ni US House Speaker Nancy Pelosi ijay Taiwan gaputa numapang ka Taiwan kas pagariga mabalingkat mapan ngem ti kayat ni China ag kortesiya kaking kuana gaputa ibilang na ngarod nga ni Taiwan ket probinsya na gagihim keng kamsat but ni Pelosi ni House Speaker ti Estados Unidos nagdiretso apo ijay Taiwan na inpiteng pa ni Michelle Ginto mangidadaulo iti Business Development Managing Director
ti CMG Cargo nga may isa nga Parex e-ship company ti nairerot gapu ta kasapulan da apo ti alternatibo nagbaliw-baliw pa ti transshipment port kasrakurak da no sa dinno nga adda kiti nalawang terms adda kiti nalawang terms of security threats nga ditoy ket mabalin nga mapan na iti alanganin nga sitwasyon so nga apektado apo iti sasangpet da ditoy Pilipinas adda pay nga na dimmegdeg ti sitwasyon ken immilet apo ti biyang ti ports immilet di reports gaputan no madanon ti Paskwa no sa dinno nga diti shipment ti care boxes ket saan laeng nga diti Pilipinas ti adda iti peak wenno nangato ti bilang diti sumangpet no diket ure pa diti sabsabali nga nasyon Kinauna ni Bautista kasapulan nga maireload di cargos manipod kiti dakkel nga ocean vessels ken di kiti babasit nga feeder vessels di kiti feeder vessels po ket makastrek da iti pagilyantay nga Pilipinas. Ayun So possible nga medyo maantala apo di kitay balikbayan boxes di kitay pakete nga kunate iti Ilocano gagayem nga sumangpet apo dito Pilipinas gapu kano apo ti tension ije Taiwan ken detoy Ukraine war. Awanin na po tinabati pa nga oras dito nga tenga ti Aldao para di programa tayo Damdamag ni Berto. Dito apo ti pagayam nyo ni Robert Berto de la Cruz. Ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Once again, congratulations apo para iti Port win ti Cubs 48B gagiyem kay ngamsat iti manarimaan nga palarong pamasko stay put kayo lang keep up the good work mga players tapno di kasta dumanon tayo po iti finals sapay lang kuma. Okay, dito na po nga pumakada kami ibatimin tinatalina ay nga aldaw ti Lunes tayo amin na Sabada agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya Damdamag ni Berto programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar kinintero paginian ken unay di balasyo tao Damdamag ni Berto pakaidasaran diri damag winupas masamak diri sumbat diri agtuturay kadiri issues ken karikagong diri umili Damdamag ni Berto awisan na ka tapno makipartisipar agkimek tayo kakailian tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa Damdamag ni Berto rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan Damdamag ni Berto. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket isa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan
iwasan tayo basit ti kastoy, no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti condition ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Iti may kadwa gundaway, kablawan da kayo, iti natalinay, nga malem, ti Lunes day amin na sangapada. 14 ti mabilang iti bulan ti Nobyembre 2022. Manipada po di ENR Online, may danon kada kayo, ti sabali pa nga parang ti programa tayo, Tinapalabas. Ready di pagkakamiyo ni Robert De La Cruz, kadwa kiti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para iti sabali pa nga parang ti programa tayo Tinapalabas, sublianan tayo apo diti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo Paul. Medyo na itanta-tantan ti panakaituloy tayo apo kaputa nagkaroon tayo iti technical problem iti biyang ti ENR Online iso nga nag-upgrade tayo tapno ti kasta mas maidanon mi iti napinpintas nga signal para kada kayo iti programa tayo Damdamag ni Berto ken iti programa Tinapalabas. Kasangwanan niyan ti ituloy nga ibasa ti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag ni Paul. Agyaman tayo ti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A Kabungaan North Lubag City. Babaen kani Honorable Telwin Tapawan kameng ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kani Ma'am Erlinda Perminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kani Mrs. Lydia Raquel. Kani Mrs. Gigi Raquel Turner, manibo diti Maui, Hawaii. Advance happy birthday, Nana Lydia Raquel. Nakabakasyon ita po ti Barangay 19, San Lorenzo, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you very much kani Mr. Loreto Tamayo, manibod Waipahu, Hawaii. Na nakabakasyon ita po ita di Canada. Kani ni Mr. Onofre Durupan, manibod di Wayanay, Hawaii. Nakabakasyon ita po diti Provinciate ng Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kastamet din ni Dr. Alan Taylan ni St. Camillus Nilelis General Hospital eti number 121 J. Flores Street, Tawag City. Agyaman tayo ba di Pugad Lawin North Courier Service edi Balintawag Street, Tawag City. Babaeng kan Engineer Neil Jose. Dagre kayo apong ipatulod when ipawid kadagre kapamilyayo, kakabagyan, gagayemyo nga da ijay Metro Manila, Baguio City, probinsya ti Cagayan ken Isabela, Sindadaan ti Pugad Lawin North Courier Service
nga mga pagipatuludan digita nga pawityo papanilay nga po ipan ida iti Balintawak Street, Tawag City. Thank you very much pa kada Mr. Joe Agtarap ken ni Mrs. Millie Espirito Agtarap manipod Iba Beach, Hawaii. Ken syempre thank you ken ka Mr. Henry Afaga manipod ako iti Pennsylvania, Estados Unidos. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Awara na niya di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo men blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Kakailan, adto iti pamanagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan nuang talbing ken karnero po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapo lang kada iti ko madanong nga ipainom tayo ket hang agapo kada dagitay stagnant waters tadi pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom dito taraken at takimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo so nga ken dito pinagtutudo na dakalamanang nasalsud mo dito Robert dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit ti karayanen nga no aglayos ket ma-overflow na karayan madida makarukat ta nakagalot ta why not igalot yung laing nga asideg di balbalay yung mga ramit kay temporaryo ang paglinungan ta.
Pero din hindi tuloy ti panakaibasa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Paul. Gapoy iti panangaklon nga insigida ni Leia iti ayat ko. Manong Robert, dito'y nga kasla tumuknot sa dilangit. Tiragsak ko iti daydi agundaway, pagayam ko. Dito'y nga inarakop ko tinakair-irot. Inagkakdag iti bibig na. Imarakop ken nakiin nagikmet. Damok ti makaagik iti balasang. Tipay mismo nga ayatek. Nga sipud pa'y idiket, marikrik na kon niya agduyo sakin ko ana. Ket jakim pagarup nga uray iso, ket kastamet tirik na kanyak, base di panangipud na. Nupay kasta, Manong Robert, gaputa, umasidigen ti panagtangip ti sipnget, nagpakada ako ni ti ayatek. Ngem kasangwanan niya, sinakayak ti bisikleta nga binulod ko iti karubak, inagkan ken inarakop ko pa'y ni Leia. Kalpasan na, mapanakon. Leia, I love you. Thank you di panangaklon mo iti ayat ko. I love you too. Sapay ko mata. Saan naklay nga pagangangawan. Sapay ko mata saan naklay nga pagpadpadasan. Ngamin, damok unay ti usumrek iti lubong ni ayat. Ket sigurado nga no pasaktan nak. Mangitundan to nga tadetan ti panagsangit ken panagsagabak. Pangaasim Paul. Pudno ko mga ayat ti daton mo kanya. Saan niya parparmatawin no? Kun ko nalaeng. Inarakop ko nga kasladyak kayat ti agpakada gapu karidi nga balikas. Sako in sarita iti kastoy. Ikarikken ka. Ikarikken ka, Leia. Siksi kalaeng ti ayatek. Si kalaing ti ayatek, ingganat tong palbiag. Ay ayaten ka unay-unay. Kinunakit, inagkak ti pingping na. Ngem dito'y nga jak manen na igawid ti riknak. Ket nagtupak manen digiti bibig ko, iti mismo a bibig na. Sakbay nga imadayo akken ko na, Manong Robert. Kasano ti paspas, ti panagpidal, wenno panagkuyat ko, idi mapanak. Saan unay nga napaspas ita? Ngemjak maawatan ti bagik kabsat, tapasaray agisem-isemak, nga gubway ti ragsak ko, nga nakapasungbat ken ni Leia. Ken, ti pananglaglagip ko iti, panangagagik ko ken ko ana, ken panangarakop ko, ken umararakop met kanyak. Dita kabsat nga kasla akla, mayin indayon iti yuyeng ti ni ulep. Wenno kasla akla de ti rabaw de iti ulep. Wen kabsat, agingga nga jakon napuputan, asidegak gayamen iti balay ti karubak, nga bimuludak iti bisikleta kabsat.
Naglabas digiti aldaw, Manong Robert. Talo nga aldaw nga taitan, tinapalabas, iride pa nangaklon ni Leia iti ayat ko. Kailiw ko manen ti babae nga ayatek. Isu nga. Napanak manen nagpakaasi di karubak nga daan ti bisikleta. Ket napanak manen iti pagtainganda. Ngem dito'y kabsat niya kasla akla. Napaay no pay adda ni Leia. Ngamin ket adda digiti naganak ken kuana. Saan niya kas idi napanak nga napanda nakipabunyag. Kenawanda iti mismo nga pagtainganda. Isu nga nagtungtungtung kami latan iti panakabalkonahe ti mismo nga balayda. Awanen ti narakop, awanen ti nagik. Nga isuunay ko mati kailiw ko nga mapasamak manen kada kami ti babae nga ayayati kunay, Manong Robert. Kas din tinagbalin nga pasamak. Wait kabsat. Masansanan nga mapapanak iti balay de Leia. Pagpian na awam met ti madmadlaw kong kaslagura di kiti naganak ken kuana no adda akit tinasao nga pagtaenganda. Adda pa yan di kiti gundaway nga agwaywayas kami met nga agpasyat. Kaslamadmadlaw siguro met ten di kiti naganak ken kuana nga addan nagtulagan mi wenno addan nagkinaawatan mi. Laeng base ken ni Leia iululbud na kano nga adda ti relasyon mi no kasta nga pagdamaganda. Nga kunana, nasidig kami lang iti tunggal may say di agad adal kami so nga friends kami. Dayta ti kan kanayon na nga ibagbaga kanyak no agkuyog kami. No adda digiti papanan mi aglalo no adda ti pasken digiti classmates mi. Manong Robert. Dito'y kabsat nga di napupuutan ti panagtulid ti panawen. Nadanunen ti panaglukat ti klase, Manong Robert. Sakbay nga mapan ni Leia iti syudad, gaputa sa jay nga agadal kay nagkasera. Idinto nga syaket sa anak bete na agadal, gaputa masya na ti amak nga mangisaksaka diti panagbiag mi, kapsat ko. Nagpinakada kami ken ni Leia, ken nagkinari kami manen, nga awan to ti asinuma na mabali na makarakrak, iti singgalot ti ayanayat mi. Awan ti babae nga, pangipaayak iti sabali nga ayat, ket awan met ti sabali a lalaki, nga aklunen na iti ayat na, no addama nagrayo ken kuana. Agan anat kay di syudad ken saan ka nga agbalbalog amangan no may sungsung ka digiti gagayem mo ket makakita ka ti pangisukatam kanya kinunak nga kasla agpasugnod ngem kinunana nga dayta ka manen nagkariak lang aro din keng ka nga sika laeng anya kaya kaslamit laawanin ti panagtalek mo kanya makagura aking kan balikas na nga, kaslamit agpasugnod. Ngem inigamak na kiti dakulap na sa kukinuna. Madanagan aklaeng. Madanagan akin. Mabutengak nga mapukaw ka. So nga, ibagbagaking ka na kita. Apay, uri mangkit sika, uri adakala dito lugar tayo no. Agaramid ka. Di, mabaninak metlat nga isukat. Saan kong aramidin deta? Pues saan kumit nga rod nga aramidin keng kadeta manong Paul gaputa si kangarudin ti ay ayatek. Si kangarudin ti nangital ka kiti ayat ko. Anya pela ngaya. Terumbing kumakit di nga patib kerenak ta mapanak agadal ta. Numalpas kun ti panagadal ta panagadal ko ket mabalinton. Anya ti mabalinton. Ket mabalintan to nati. Agasawa no isudita. Apay on ti plano mga sawa kanya ket agay na yata? Aman apikit din niya saan. Si kangarod ti kayat ko nga katako na yun itong palbiag. Kinunak met ken kwa na, met lagayam. So dapat, rumbeng adat ti talek ti tunggal may sa kadata. Kinunana nga bulon nati,
nagsandal kanya wenno nagsadag iti abagak. Inarakop ko Manong Robert, ket kita manen nga naulit no namin ano nga naulit-ulit ti karin karimi nga da kami ket da kamin tulatta kenawan ti ure a sinuman nga mabalin na makarakrak iti ayan ayat mi kabsat ko. Napanyarudlag na edit ti syudad ni Leia. Napalalo nga ladingit ko wenno pa nakaililiw ko keng kuana. Isu nga no dumteng ti aldaw ti Sabado regularen nga mapanak iti pagtaenganda wen kabsat. Ket dito ito manen nga nakaragragsak ti tunggal maysa kada kami. Adda pwede giti gundaway nga sabate kisuna. No saan, no aldaw ti Sabado wenno Domingo, agpasyar kami. Ngem laeng saan kami nga makapagbayag gaputa, dayta ti kang runaan niya bilin digiti naganak ken kuana, nga saan niya agparparabii, wenno saan kami agparparabii, Manong Robert. Naglabas pa hindi di aldaw, kabsat ko. Agingga nga dating pagteng ni tatang nga may nga damag. Kada kami di kabsat ko nga ni Leia. Agsasarita tayo mananak ko. Ape ka ditang, anya ti pagsasaritaan tayo. Kinunak ken uray ni Gina ket kas jemet ti saludsud na. Anya ti pagsasaritaan tayo, amangan no ti maninrigat tayo. Makauma na pagsasaritaan ti kanayo na rigat tatang. Kinuna ni Gina, saan? Tutala nakukit, anak kukit. Nasurok metten nga. Tumawen, di pupusay di nanang iyo. Apetang, lagi pentay kayo pa din ni nanang? Saan? Tinawagan naktiikit ko nga tumultulong ka datayo nga DJ balasyo tao. Agawit ka no, ket adda kakuyog na nga, pagayam na nga diborsyada. Kayat na nga, ipaasawa na kanyak. Tapno no, makatulong ka datayo. Mo na nga nangited ti reaksyon na ni Gina nga kabsat ko. Tatang saan kumamit ah? Api nga sukat amon day dinanang. Kasano kaming tupay no, di na kang paggugusto ti asawaem. Balikas ni Gina, nagsinaayak awan ti simngaw nga balikas ka ti bibig ko. Kinitak laing ti kabsat ko. Kasladyak kayat ti makiraman may panggip iti nga banag. Nupay no kasla damit sakit ti kaunggak. Edi pa nang sukatin ni tatang, edi dedi pimusay nga inak, Manong Robert. Nagpalawag ti ama kada kami ni Gina. No payawan di kiti saludsud ko. No aramidek man ti mga sawa iti dijing ibagbaga ti ikit ko. Detigit para kada tayo, aglalo kada kayo. Aglalo ken ka Gina. Kaya't ko mga makaturpos ka. Ken saan mga pakadanagan niya, saan na kayo nga kayat gaputa. Nailawlog metten ti ikit ko nga, ada anak ti duwang anak. May sa kabalo. Isu na diborsyado. Adaan met ti may sa nga anak. Nga, kaedad ni Paul. Isu nga, awan ti pagdanagan nyo nga di na kayo kayat, nga mingket, saan mitag na ka dateo? No, makapagkalaysa kami, agsublimit laeng ijay abroad. Ket di danto nga ilakad na ti, panang petisyon no panangalan na kanya. Ada kano diti, wagas nga alisto nga, maalanak. Ket no maalanak sa di anak ko ket makapagtrabaho ak gaputa, napigsa ak met pay.
amanganta, napinpintas to di agbali na masakbayan nyo. Sana ya? Kinuna ni tatang. Nagminnatmat kami iti kabsat ko nga ni Gina. Dito'y nga kasla napukaw ti sakit tinakem ni Gina iti panagriknak. Mabalin nga, rason deta manong Robert, iti panagkalikagom metten ti kabsat ko nga makalapsot kami ni Tirigat. Wenno, agnam ay kami metten. Ket saan mi na makita ti kastaunay arigat ti amami, amang isakad iti panagbiag me. Daytoyen tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito'y nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, diti Syudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963-000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Pagyamanan tayo pa, iti TMT Construction Company, masarakan ti Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babayan ka ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much kani Ma'am Erlinda Ferminhu, di Barangay Nagdikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kastapay kagyaman tayo kani Mr. Henry Afaga, iti Pennsylvania, Estados Unidos. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Lydia Raquel, ken Gigi Raquel Turner, Manibud Maui, Hawaii. Advance happy birthday kani Ma'am Lydia Raquel nga dayta iti Barangay 19 San Lorenzo, San Nicolas, Ilocos Norte. Agyaman tayo kani Mr. Loreto Tamayo, Manibud iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Ono Predurupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Thailand iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Kastapay iti Pugadlawin North Courier Service, babaeng kani Engineer Neil Jose nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Para kadagiti kayat yu apo ngay patulod kadagiti kapamilya, kakabagyan or gagayem yung adi Metro Manila, Siyudad ti Baguio, pakiramanan ti probinsya ti Cagayan ken Isabela, mapanipandigitan niya pawit iti Pugadlawin North Courier Service, Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Iniinot nga naglawag kada kami ti kabsat ko nga ni Gina ti kalikagum ti amak. Nga saan iti panang sukat na iti day di inami apimusay. No diket ti gagem nga malapsot kami ti rigat. Wenno malpasen ti panagrigrigat na nga mangisaksaka di panagbiag me. Ngamin manong sipud pimusay di dinanang nga maysa nga maestra iti pribado a pagadalan. Nagbalinen nga narigat ti sitwasyon. Nga isupay tinangitunda kanyak tapno saan kon niya ituloy ti panagadal ko. Nagtultuloy met ni Leia nga adda iti syudad. Nagtultuloy met ti ayanayat mi kabsat. Tunggal agawid iti lugar mi, dita nga sarungkara. Tunggal addaw ti wayami agkuyog kami. Mabalin nga naawat nga tamet ten di iti naganak ken kuana nga talaga nga addan ti relasyon mi. Ken awan met ti nagbalin nga dakes wino na nagsinabalikas da tunggal mapanak. Pamagbagalaeng aglalo ti ina ni Leia. Agsingsingpet kayo. Saan nyo tultuladen di kiti sabsabali nga aglablabes. Nga di da pa'y nakasaganangim. May kandan iti responsibilidad. Di kahit ko asawen, no agsikog ka si Leia. So nga, an-an na dan nyo ti Baguio, Paul. Uwen nana. Dito pa iti maysa kadagiti nang itunda iti napalalo nga ragsak ko. Gaputa, awan ti mangkontra iti relasyon mi ken ni Leia. Nga uray digiti kakabsat kang runaan digiti naganak ken kuana, Manong Robert. Naglabas pa di aldaw, umadanin ti sasang peptiikit ni tatang. Nga kadwa na kano tigayem na. Kenure tigayem na ket itugot na met ti anak na. Ngagbakasyon. Saan da nga taga-probinsya ti Ilocos Norte, Manong Robert? Ngem dito'y da kano nga agtarus gaputa, adda kano aminen ijay balasiw taaw da iti kakabagyanda. Kenure ti mismo apagtengan da iti probinsyada ket awanen. Gagim na laeng ti umay mangkita iti mabali na mga sawa keng kuana. Dayto iti maysa kadagiti kang runaan nya tupi kumi kada tatang. Iti daydi agundaway. O madanin ti isa sang peddaan ti so nga. Agsagsagana kayo ken. Sangkay ko mga ipakpakita iti negatibo nga reaksyon wenno kinabastusan nako Aglalo iti ipaiasawa na kanya.
Dito'y nga nagdamagak. Ada ka di komunikasyon nyo tang. Iti ibagbagam nga ipasawa ni Lola keng ka. Ada. Naminsanan nga nagsarita kami ti telepono. Ken dito'y na nga nalawlawagan ti tunggal mesa kada kami ken kaslad da relasyon mi nanak ko. Anang arod kit iso ti gagem mi. Kastagayam. Mabayag da ka di no agbakasyon da. Mabalin nga talo aging na talo alawas aging na ti makabulan da kano no makaala da ti extension. Gabuta iso ti impakada da iti trabaho da aglalo ti babae nga ipaasawa ni Lola yu kanyak. Kasta ka di. Bahala kayo. Anya nga ro ti desisyon nyo. Umayto ka di dito'y balay, dito'y nga agyan. Di mi pa napagtulagan deta. Angim agdiritso da iti balay daan ti. Jakla mo no, kaya't nanto ti umay dito di umay. Sige. Anya pa nga ron. Nakapagwin kayo umiten. Uri kasla na sakit tinakim mi idikin ni Gina. Nga isukat yun de di nanang. Anya pa nga ron ti mabalin no, iso ti tulbek nga. Makalapsot kay ti rigat tatang. Maasyanak mi tunay keng tatang ko gaputa. Makitak no kasal ti rigat mo agpasada iti tricycle. Dandani pa di makaanay. Barbaring laeng deto yung tigasat nga. Mangakal ka datayo iti kinarigat ti panagbiag. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kay ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Awara na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa, pabigsahin tayo, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga, letter tatlo nga B nga ko na tayo men, blood pressure, blood sugar, body weight, no? No, makontrol mo dito, pumigsa, ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ket mapigilan tayo, dikiti saksakit nga dengue. Tandami, dikiti makakagat nila mo nga, mabaling nga dadingi kadakwada ng napigsadahan nagurigor ang damit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City, Sa Uyo, Fairview, Quezon City,
ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Ganito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Di napupuutan ti panaglabas ti panawin. Manong Robert, simmang peten ti ikit ni tatang ken kastamit ten ti babae nga nang itulagan ti ikit na kenkwana. Daytoy ket ni Auntie Elizabeth. Elizabeth tinak wenno Auntie Elizabeth. Dayta tinagan ti babae nga insang petiikit na nga ipaasawa na ken ni tatang. Kadwa na ti anak na nga ni Sandra nga kaedad ko kabsat. Nagbalin niya naragsak ni tatang madlaw ko unay. Saan pagkat din niya mapanagpasada gaputa addalat na ni ti ayan ti balikbayan niya ikit na. Agingga nga iti may sa amalim nga isasangpet ni tatang. Ay Gina, Paul anak ko, agdalus kayo ta. Umay kanoni, anti yung Elizabeth kenti anak na dito'y balay. Umay da kanu mangal daw. Ngem, mapangkunto alain nida, ilugang ko ida ti tricycle, ta mapang kami makichenda, sa to sa kamin to agawid. Ket agpapangantay to. Kayat ni anti yung Elizabeth nga, datayo laeng, pakiramanan ti anak na nga ni Sandra. Ta agkikita tayo kanuken kayat nansa ngaya si digmet ti bagina kada kayo anak ko so nga teka di pakpakaasik saan nyo kadi nga wenno saan kay kadi nga mangipakpakita iti dakes wenno madi barbaring laing tadyak nagkamali ti desisyon ko ket malpas metten di pa nagrigrigat tayo anak ko balikas ni tatang wentang api ko mga mangipakita kami ti saan nga nasayaat damit ba inmi ken tay kunayo sapay kumata saan kayo nga nagkamali. Kunak nga rod nga nasakit tinakim ko nga isukat yun day dinanang awan ti babalin. Makalwa nga balikas ti kabsat ko ani Gina, Manong Robert. Kabigatan na nasapa nga talaga nga rimwar ni tatang nga nang dagas kada Tita Elizabeth ken kastamit ten ti anak na nga ni Sandra. Ket idita dududwa kami ken ni Gina. Kasla nakaragragsak ni tatang ayamano. Uwen nga rod italay nga makitak ti kasta nga nalawag arupa na. Dati-dati ket naliday. Kanayo na tumanga di ti langit wenno adayo ti turong digiti matana. Kenno daduma kasla adda na unig a pampanunuten na. Mabalin manong ket gubway ti bambannog ti amata. Kastamit ten panagpampanunot na no. Kasano nga maisakad na ti biyag tayo. Uwen nga rod. So nga bayamon ading no mga sawa. Barbaring laing te kunana nga saan nga nagkamali ti desisyon na ket malpas metten ti rigat na ken mairaman tamet nga agnamay no kas pagarigan. Kinunak ngem naliday ti panakaibalikas ko gapu ta malagip ko dedi inak. Anong Robert? When manong
awanin ti mabalinta. De amon no iso tinaituding. Anya pa nga rudo reno, kasano ti ayat na nga manglapid. Ado di kiti banag nga, mabalina, mangserami ti panang lapid ta. Kin, panunutin ta na ti ragsak ni tatang. Adda kami di kasta nga sitwasyon iti kabsat ko idi mapasungadan min ti tricycle ni tatang, Manong Robert. Di ta kabsat nga makita nga, wenno makita mi nga, ni Auntie Elizabeth, ket adday ti likod ni tatang. Idinto nga may sa ti anak na, wenno ti kargana iti sidecar. Madamdama pa'y addadan niya mismo iti sango ti balay. Rimwar kami ngayon sigida, iti kabsat ko nga ni Gina, sinabat mi ida. Imo na nga nagtimek ni Auntie Elizabeth, ket kinunana. Kumusta kayo? Paul, Leia. Simungbat kami nga. Nasayaat kami, met. Auntie, da kayo, kumusta kayo? Balikas ni Gina. Deto'y naragsak. Naragsak kami nga nagbakasyon dito probinsya. Ayun gayam. Balasan ko ni Sandra. Sandra, ni Paul, ken ni Gina. Ay, nice meeting you, manang. Kinuna ni Gina. Inyawat ko ti imak ken ni Sandra nga makialamano, Manong Robert. Nice meeting you, Sandra. Kinunak. Iniggaman namit di dakulap ko nakipinnetet. Nice meeting you too, Paul. Kinunana. Ni Sandra, Manong Robert, ket moderno. Day di arwat na iti day di nga gundaway ket makitam ti sipukel ti pamagina. Nakiting ti shorts na. Kumipkep ti blouse na. Edinto nga nakatinggol ti pangatibduge na buok na. Ket makitam ti pakabuklan ti rupa na. Napintas sa rupa kwenno langa ti modelo a babae. Adayo unay iti langa ti kayanayat ko nga ni Leia. Ngamin ni Leia ket no agar arwat ket talaga nga taga probinsya. Saan nga taga syudad? No pay isu ti naka wenno isu iti nakabatombalan yan tiriknak. Tapno isuti ayatek. Dimanon kami iti uneg ti balay. Nagtugaw kami nga nagabay ken ni Gina, nga kabsat ko. Nagabay met datatang ken ni Auntie Elizabeth. Edinto nga ni Sandra ket adda iti bangir wenno bangir nga abay met laing ti amak. Napinta sakit kitan ngem kasla adda tamang sair ti riknak. Ngamin gaputa nagtengaan da Auntie Elizabeth kini Sandra ti amak. Kasla isudamit ten ti nga pamilya. Ket na iwawa wenno na isya si kamin. Irikabsat ko ani Gina, Manong Robert. Kalpasan dedi pa nagsisango, indagdag ni Auntie Elizabeth. Mapanyon irwar adi iti ginatgatang tayo. Tagitaga po iti fast food chain ta, mangantayon. Agmerienda tayo muna, urekit nagatang mit aminin, pati pangal daw tayo. Saan tayo nyo aglutluto? Adamit din, digitay nalpas nga luto aginatang tayo. Malaksid ano, kayat dapol ken ni Gina ti agdinengdeng wenno agabraw. Mailawak unit inabraw, aglalo di pinakbet. Kinuna ni Auntie Elizabeth nga nakaragragsak. Simbungbat ni Gina ket wen auntie, mabalin, amok ti agluto ti pinakbet.
Dati-dati kaming ni Manong Paul nga da kami ti agluto na awan ni Tatang. No mapanagpasada sa amin tur Orion no. Sumangpit sa kami mga niya agsasango. Okay. Adang panggatangan nyo iti maipakbet. Ket saan kami metaging matang. Adanti. Ada istor dita laod mi nga aglaklako ka digiti natnateg aglalo digiti para pakbet. Apagiso ti ginatang mi nga bagnet Masapul nga laukan tayo ti bagnet tapno na imas ti pangal daw tayo. Sandra, what do you like? You like chicken? Kinunana? Yes, mami. Sungbat ni Sandra, kagiddan ti panangirwarda iti ginatang da nga fried chicken. Dito'y nga naglalanglang kami alima, anangan. Wen kabsa. Naglalanglang kami nga kaslamay maysan a familia, gaputi pan nakaitipon da Auntie Elizabeth, ken ni Sandra, kada kami nga talo. Nagbalinmet nga naragsak ti saritaan. Ngem dito'y kabsat nga, masipsiputak ni Sandra nga kaslamang matmatmat kanya. Adda digiti gundaway nga matiliwak nga matmatmatan na tirupak. Ket no kasta nga agsabat digiti matami, umisem iti nakasamsam it nga isem. Jakmet maalwadan niya subadan, iti sabali na tanasamit nga isem, ti panagkinita digiti matami, Manong Robert. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Naragsak kami nga naglalanglang kadidi nagata nga makan. Kabsat ko. Agingga nga napan kami ni Gina gimatang kadidi nateng nga iluto mi para iti pangaldaw. Saan kami nga nagbayag gaputa? Saan mitunay nga adu digiti ginatang mi? Kaya nadamit tinsikdan mi gaputa. Adu digiti ginatang da nga nalpas aluto ang makan. Edita aglutluto kami ni Gina. Nabati da Tatang ken ni Auntie Elizabeth iti sala. Jack na pupuutan nga imasideg ni Sandra. Hey Paul. Hello. Amum ka diti agluto. Kinunak. Amukmet. Kasi agluto akmet no. Awan ni Mami di Hawaii. Anya ti paborito nga luto? Depende no anya ti aday ti ref. Ngem kaduan na, di ka laing alisto nga maluto nga kasti itlog. Pero saan, noodles. But dita kasta ti luto yung kit nilaing Mami ti agluto ti pinakbet. But gusto kay like it. Kinunana. Naragsa ka makisarsarita ni Sandra. Ore ti biyang ti kabsat ko nga Gina, kabsat ko nga ni Gina adu digiti istorya da Manong Robert. Dito'y kabsat nga jakmaan na dan, nga kitain tinasipukel, pamagi ni Gina, pamagi ni Sandra, Manong Robert. Kasla agbasbaso laki din. Ngem,
Talaga nga maayayo ak nga mang matmatmat. Iti kinapintas ti sipukel ti bagi ni Sandra, kabsat ko. Papagayam san tayo nga may lepas nga ipasa deti surat ni pagayam tayo Paul iti dating aldaw. Anya ti agbalin nga pasama iti nagbetan da Paul ken ti barikbayan niya ni Sandra. Adanto ka di mabukel nga relasyon ti nagbaytan da kasanun ti kain ayat na ani Lydia no kasa ti mapasamak. Padaanan nyo into dubigat papagayam no anya iti tuloy deti surat niya na kay palaunan ti kasaritaan ti biyag kinayat ni Paul. Dito nga rin na pumakada kami sa bali payagundaway di programa tayo tinapalabas. Dito di pagayam yun ni Robert De La Cruz, kinadwa kiti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pannakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.